Tu hi kum thar a si vekin ṭuanvo tete pek awkmi kan nei, cumi ah Bible sung ihsin tahṭhimnak kan cawn dingmi a ṭhami Moses le a pupa ih thu ihsin tuzing ah zirnak tawite kan nei ding. Thla an cam ta pei. Bawipa kan Pathian, tuzing Cawlni thianghlim ah na fale unau za in hruaikhawm sal ih zarhkhat sung hna kan ṭuan hnuah colhnak, hahdamnak bia an sun ah zarhte ni kan hmang ih tuisun Cawlni thianghlim ah biakinn ah nangmah lo pe dingin in hruaikhawm ruangah lo kan sim in ka lo thangṭhat. Bawipa, tuisun ah kan hnenah nang um in Thlarau Thianghlim in bawm in kan nunnak ah a thianghlim lomi le borhhlawhmi thianfai in nangmah ih cohlan tlak raithawinak na hnenah sunlawinak hlan thei dingin pakhat cio nunnak nang in bawm hram. Cun kan hnenah kan ṭulmi, kan nunnak thawi kanmah thawi pehtlaimi le ziangkim ah kan ṭuanvo ṭuansuak thei dingin Thlarau Thianghlim nangmah ih lamhruainak na thunung in zirh hram aw ti Khrih min bawmnak dil thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Exodus 18nak ka run siar ding. Midian ram ih puithiam Moses ih pu Jethro in Moses le a minung pawl, Israel mi pawl hrangah Pathian ih a tuahmi hmuahhmuah le Izipt ram ihsin Bawipa ih a suahternak thuhla cu a rak thei ṭheh. Cutikah Moses ih nupi a pu hnenih a kuatmi Zipporah cu Jethro in Moses hnenah a ratpi. Jethro in Zipporah ih a fapa pahnih Gershom le Eliezer khal a rak hruai. Moses in, "Tlangram ah ramdangmi ka si, tluangram ah ramdangmi ka si," tiin a fapa pakhat cu a min ah Gershom a sak ih a pahnihnak cu, "Ka pa ih Pathian cu i bawmtu a si ih Faro ih rallam ihsin i run a si," a ti ih a min ah Eliezer a sak. Jethro cu Zipporah le a fapa pahnih thawn Pathian tlang thiang kiang ih Moses a riahnak ramṭhing ah cun an ra. Cun Moses hnenah a pu in, "Keimah na pu Jethro cu na nupi le na fapa pahnih thawn kan ra a si," tiah thu a hei than. Cutikah Moses cu amah hmuak dingah a feh, a to tikah a hmaiah a kun ih a hnam. Cule an harhdam le damlo thuhla an sut awk hnuah Moses ih riahbuk sungah an lut. Moses cun Israel mi pawl ih ruangah Bawipa in Faro le Izipt mi pawl parih a tuahmi hmuahhmuah cu Jethro hnenah a sim ṭheh. Lamzin ih harsatnak an tonmi le Bawipa ih a rawhnak thu tla a sim ṭheh. Cutikah Izipt mi kut sung ihsin a run suahmi ruangah Bawipa ih ṭhatnak thu a theih tikah Jethro cu a lung a awi ngaingai ih, "Faro le Izipt mi pawl hnen ihsin a lo runtu Bawipa thangṭhat uh. Izipt mi pawl hnuai ih saltuarnak ihsin a minung runsuaktu Bawipa cu thangṭhat uh. Bawipa ih kut khuazing dang hmuahhmuah hnakin a tum sawn a si ti ka thei. Ziangahtile Izipt mi pawl, Israel mi pawl parah huatnak thawn hna a ṭuan lai ah hi thil hmuahhmuah hi a tuah a si," tiah a ti. Cule Jethro in Pathian hnenah raithawinak le mei-ur thawinak a pek ih Aaron le Israel mi hruaitu pawl cu Moses ih Jethro thawn Bawipa ih hmaiah rawl an hil tlang. A dang in ka siar bet nawn lo ding ih tuisun ah Jethro le Moses karlak ih thil a thlengmi ruang ihsin kan zir dingmi kan ruat khawm ding. Jethro thu, Exodus bung 18nak ka siar dah ti pawl ban kan phor pei. Exodus bung 18. Ziang nan zirmi in sim thei pei maw? Ziang lesson ti kha sa nan zirmi? Stephen. Ziang si na zir Jethro le Moses thu ihsin? Okay. Nan rel deuh lo si ding. Jethro le Moses thu karlak hi leadership kan ti ding, kawhhran kaihhruainak minung tampi an sim nan thei ṭheu men thei. Jethro kha Pathian, Christian a si maw? Pathian bia a si maw? Si lo. Si lo, ziang si biak? Miliang. Miliang. Biaknak dang a si. Cule ziang si hnaṭuan? Puithiam, priest. Cuihsin Moses thawn ziangtin an pehtlai awknak an thei maw? Yokhuma. Yokhuma. A pu, Moses nupi kha Jethro ih fanu a si. Cule Moses in Jethro thawn an ton awk tikah kan thawm celcel ve. Kha Sunday school pawl maw si thawm celcel kha? Jethro kha milem Pathian bia si lo, Pathian nung bia si lo. Cun Moses hnenah thu sim Jethro in. Moses cu a minung pawl ih thuṭhen ding ih a to ih a hmaiah mipi pawl cu zing ihsin zanlam tiang an ding. Moses ih pu Jethro in cumi cu a hmuh tikah Moses hnenah, "Mipi pawl hrang ih thil tuah na tummi hi ziang so a si? Ziangah so nangmah lawng hiti ih an na to ih midang hmuahhmuah cu na kimvel ah zing ihsin zanlam tiang an din ringring?" tiah a ti. Moses in Israel mipi pawl a kaihhruai tikah amah lawng in ṭuanvo a lak thluhmi tam tuk a um. Cutikah ṭuanvo kha mipi in zing ihsin zanlam tiang Moses thuṭhen sak ding kha an hngak ringring. Thubuai pawl um le Moses hnen an ra. Leadership ṭuanvo hmuahhmuah amah in a lak thluh tikah, amah direct commander a ṭuan tikah khan Jethro in a hmu cumi kha. Cutikah Jethro in, "Moses, nangmah lawng cu zing ihsin na to ih zanlam tiang hi minung tampi nangmah lawng hngak an ding ringring, ziang ruangah a si?" tiah thu a sut ih. Cutikah Moses in, "Hiti ka tuah cu a ṭul hrimhrim a si. Ziangahtile Pathian ih duhmi ziang so a si ti theih duh ah mipi pawl cu ka hnenah an ra. Mi pahnih thu an el awk tikah ka hnenah an ra ih cutikah zoso a mawh, zoso a mawh lo ti ih thu cu ka relsak ih an hnenah Pathian thukam le daan pawl cu ka sim," tiah a ti. Cun Moses in a mipi pawl hnenah thil a tuahmi pawl kha a sual maw? Sual lo. Asile Jethro in ziang tuah ding a fial? Ha? Punishment? Ziang tu na, ziang ti? Thil tuah le punishment. Management. Ziang ti? Toter ding ah. Okay, Bible man na keng lo, ziang ti na phit thei. Okay. Sunday school ah biakinn nan rat le Bible keng ṭheu lo maw? Cun ziang a tuah ti le Jethro in, Jethro khan, "Moses, ziangah nangmah lawng in ziang hmuahhmuah ṭuanvo na lak thluh ih ziang ruangah na mi pawl cu zing zanlam tiang an ding ringring?" tiah a ti. Cutikah Moses kha, anih cu Moses in Egypt ram ih fimnak hmuahhmuah a zir thluh mifim tak a si. Khalai fangah siangpahrang ih inn, siangpahrang fate pawl cu an ram ih fimnak hmuahhmuah kha an zir ṭheh. Cutikah an fim tuk, a mifim tuk a si Moses kha. Khalai ah fangah Jethro cu hramlak ih um, tuukhalnak ram ih um a si tikah puithiam a si nain anmah milem biak an ti men ding, biaknak dang ih puithiam a si. Cutikah a pupa cun Moses kha a kawk. Moses a tuukhalnak ram ih nupi a neihnak ih a pupa a si. Cutikah hmaisa bik ah Moses ih a tuahmi kan hmuhmi cu ziang a si ti len, Moses kha Jethro hmai a ra ih a khukbil in a pupa kha a biak. A biak ti cu a biak si lo in upatnak a pek. Cun pakhatnak in ah kan hmuhmi cu kum upa, amah nak upa upatnak a peknak kan hmu. Cun ah Moses in a fimnak lamah cun khai Jethro hnak a fim sawn, a thei sawn, sinain a pupa in thu a sim tikah amah in upatnak a pek. Cun ah cun kawhhran sung rawngbawlnak ah himi ti khansa kan zir ding cu upatnak pek timi hi kanmah hnak ih a fim sawn ruangah upatnak kan pek si cuang lo. Kanmah hnak an thiam sawn cuang ruangah si lo. Pathian in kawhhran sungah in ṭuanvo pekmi te nei kum ih upa siseh, kha pawl kha upatnak kan pek reng dingmi si. Cun ah cun khami upatnak kan pek dingmi kha kan pek lo si len, kan tuahmi ziangtluk a ṭha hman sehla, kawhhran sungah kan upat ding kha kan upat lo si len, khami kan tuah ṭhatnak maw cohlan tlak lo a cang thei. Cun ah kawhhran ah hruaitu kan neihmi, pastor kan neihmi, cun ah keimah khan upat ciamco lo tinak si lo. Cun kawhhran ah, kawhhran upa, pastor, chairman, mino ah nubu, committee ah chair kan neihmi sungah committee nan tonak ah chair zianghman siar lo ih um ciamco ta nan hmu dah men thei. Culole chim kam hmai ah min thun rel lai, dunglam ah phuthuk phuthuk ti ṭong ciamco ta nan hmu men thei. Committee to lai ah khami kha upatnak pek lo ruangah a si. Cun ah cun minung pakhat in nan hnenah thu an sim tikah nan hnak ih upa mi ṭuanvo Pathian a pekmi pawl kha upat kan pek thiam ding kha tinkhansa ti ziang kan zir dingah hi dawh sin tinkhansa kan zir ding Moses hnen sin. Upatnak. Cun ziang a ti ti le hnain 18nak bung, Exodus 18nak khan khai Moses in Jethro hnen ih a rami kha thu pekmi kha zoh tikah himi cu Pathian hnen ih a rami thupeknak advice a si ding tiah a zum. Fimnak lamah cun Moses kha fim sawn kan ti ding. zirnak lamah cun siangpahrang, Egypt siangpahrang inn sung ihsi fimnak kum 40 sung zirmi a si. Cuih tlunah kum 40 sung tuukhal an um, tuukhal khal a thiam, a pupa ih thiammi khal a thiam. Egypt ram fimnak hmuahhmuah kha nei. Sihmanhsehla Moses in Jethro a hmuh tikah upatnak a pek ih a hnen ihsin Bawipa Pathian in himi cu i zirhmi si ding tiah zirh duhnak a nei. Cunah hitawkah kan zirh ding cu zirh duhnak, teachable heart an timi Mirang ṭong. Ziangvek ṭuanvo nan nei kha silen, ṭuanvo nan nei lo kha silen, teachable heart, zirh theihmi thinlung nan nei nawn lo silen, kawhhran ah tuah ding nan nei nawn lo. Cunah kawhhran committee pawl ka lo sim ding, nanmah committee president thawk in nubu mino nan zaten nanmah kha midang kan zirh ding hnakin kanmah ih nunnak in kan zirh sawn ding tiah ruat uh. Kum khat sung hna nan ṭuan tikah nanmah ih midang hrang nan ṭuanmi hnakin nanmah ih nan hlawkpimi tam sawn ding. Nan taimak nan zuam sinsin silen. Cunah Pathian biakinn sungah rawng nan bawl tikah Pathian a lo zirh dingmi tampi nan theih hrih lomi Pathian a lo zirh ding. Cutikah cun nan hnaṭuanmi kha nan bang zet men thei nain Pathian thlarau lamah hlawknak nanmah, nan rianmi hnakin nanmah nan hlawk sawn ding. Cumi cu keimah nunnak khalah a si tuah. He cuti Bible study kan tuah tikah a zin nanmah hnakin keimah ka hlawk sawn ding ka zum. Asinain a ṭulmi cu ziang si tile zirh theihmi thinlung kan neih ṭul. A lo zirhtu cu nangmah hnakin a fim thluh ringring lo men thei. A lo zirhtu cu nangmah hnakin a lian ringring lo men thei. A hlawm man a mal sawn men thei. A cak lo sawn men, a niam sawn men thei. Minung lam zohnak a aa sawn men thei. Cun Pathian nangmah lo zirhtu ding a retmi par salam na pek thei, upatnak na pek thei, zirh duhnak na neih lawnglawng ah khan zirh na ṭhangso ding. Curuangah cun ro kan ramah zirh duhnak nei nawn lomi ruangah kum rei pipi kawhhran ah upa ṭuan, kawhhran ah membership piantharnak silan zirh duhnak nei lo ruangah cun ṭhang thei lonak kan nei. Ṭhan luhlulnak. Curuangah cun kawhhran sungah rawng nan bawl tikah mino maw nan si, nubu maw nan si, sub committee maw nan tel ziang khalah zirh duhnak, open heart, teachable heart timi kan nei a ṭul. Cutiang nanmah kha nan ṭhang sawn ding. Hitawkah Moses cu Jethro, cumi zum lotu hnen hman nan zirh. Curuangah cun kawhhran sungah minung pakhat in, president nubu maw mino maw nan si, pakhat khat in, "Hei, na tuahmi hi a dik lo si," an lo ti tikah, nangmah kha hum aw ciamco hlah, "Keimah ka dik a si, ka ṭha a si, keimah ti dan ka thei tam sawn," ti ding um lo. Aw, a si ngai maw? Kan tuahmi ṭha bik ti kan ruahmi hi a ṭha lo ti na hmuh ruangah, ziangtin na hmuh dan hi thil danglam a rak um ti kha tangdornak thawn zirh duhnak thinlung kan neih ṭul. Innsungsang khalah khuitawk nan nunnak, zumtu pawl nunnak cu zirh theimi thinlung si. Cunah cun mi ka piangthar maw, piangthar lo ti an ti rero khalen an thinlung hi zo zirh theimi an um ding, zirh thei lomi an um ding. Zirh thei lomi cu anmah mi zirh thluh duh ding, ziangtik hmanh anmah an zirh dah lo, an thleng aw dah lo ding. An lungruh keel, an siatkhat keel, an mizia keel, an umnak kipah khami bak khan danglam cuang lo ding. Malaysia, India, Rangoon ah, Aizawl ah, hitawk Delhi ah, Kuala Lumpur ah, Indianapolis ah, FECC ah, FEBC ah, khuitawk an um khale an mizia keel kham ring ding. Cumi nih kha zumtu pawl nunnak si lo. Cunah cun Moses nunnak kan zirh cu Moses a zirhtu kha Jethro, zumlotu si. Na tuah dan hi dik lo si ti tikah, aw, himi cu Pathian in hi zumlotu pakhat ka pupa hmangin i zirh si tiah a zum tikah, a nunnak a thleng lo li ziangtin a tuah ti len ṭuanvo tampi kha a ṭhenṭhek ṭui Israel miphun pawl hnenah a pek. Cutiah thute nau pawl hmuahhmuah kha a mipi pawl an tuah. A kut hnuai hnaṭuan pawl a tuah tikah anih cun thupi hlapi lawng a tuah tikah hadam zetin rawngbawlnak khan Pathian a riannak hna a ṭuan thei. Curuangah tawkah tu kawhhran sungah khalah hin president na zate na kai thluh lo ding, pastor zate na kai thluh lo ding, secretary khal na kai thluh lo ding, ṭuanvo tete kan ṭhen awk thluh a ṭul. Cutikah khan khai ṭuanvo kan neihmi cio ah khan Pathian ih thiamnak in pekmi, talent in pekmi cio a theitawk kan hmang in kan zuam dingmi si. Nan ṭong le kei ka cawl ding. Le kei ka ṭong le nan in nan cawl, kei maw cutin kan ti ding. Culo le kan thiam thei zing lo. Ten. Kha, ka simi kha nan thei maw, hmaisabik ah upatnak kan pek awk ding. Moses in a pupa Jethro kha upatnak a pek. Amah hnak a fim sawn cuang lo. Sihmanhsehla kum ih upa a si. Amah hnenah Pathian in keimah zirhtu dingah Pathian in pek si ti ruangah upatnak pek, a hmai ah a kun. Ziangtin a tuah ti le, Muslim ram tla cu an ke an kham aw tin an kun ṭheu ti. Kannih hi ziang kan hmang ṭheu ka thei lo upatnak. Kannih cu kun le kan duh lo, Kawl pawl style kan ti. Cunah cun ṭongkam, a thupi cun kan ṭongkam, kan mithmai, kan ret dan. Upa hmai kan um tikah mino pawl tla, Sunday school pawl tla, nasa kan zir ṭul. Sayate hmaiah, zirhtu hmaiah kan ṭongkam hin thu sim thei cu kai ṭong loin kan mithmai. Mithmai ṭong nan thiam maw? Kan bia ni ke mithmai si le, James sung te. I rak ben hua na mithmai ṭong lo. Rak bia. Tar aw te tla kan bia men kis. Meeting nak hmun ah upa pakhat in na thu rel rel tik committee nan tuah. Nan mithmai hrimhrim khal in upat lonak nan langter lo ding. Mi lak nan suah tik khalah cumi cu a si. Upatnak kan pek kan ti tikah kan ṭong, kan thinlung in titak zet in upatnak kan pek ding. Zofek in ko committee an hruai kha si le. Committee kan tonak thu kan relnak, kan khawm mi lak kan umnak khalah. Upatnak pek, a pahnihnak ah teachable heart, zirh theimi thinlung. Zirh thei lomi thinlung cu buaithlak bik si. Cunah ka sim zo kha, zirh theinak thinlung nan nei le committee um pawl, nan kaihhruaimi kohhran nakin nangmah nan hlawk sawn ding. Kum khat sungah Pathian na ton dah lomi thlarau lawng hlawknak lo pe ding. A pathumnak ah ṭuanvo kan ṭhen, nangmah lawng kaih tum hlah. Zaten ṭuanvo kai ding. Kohhran in sum hmuahhmuah zaten ṭuanvo nei ṭheh in, nangmah ṭuanvo na kaih thluh sule cu na ṭuan thei lo ding i na ṭuan thluh thei lomi khan thil tampi siatsuah sawn ding. Cun ṭuanvo kan ṭhen awk thluhnak si. For example, media kan ti, website tuah khi mino kut ah kan ret 2009 ihsin. Ka tuah thei maw, ka tuah thei ko website khi. Tunau maw in ka tuah thei. Asan anmah in an tuah lai hlan non kan ret ding. Mino in an ṭhansohnak ah. Seder dite khi tin mun man se kan website te. Cun mi pakhat an ṭhansohnak dingah tahṭhimnak ka lo sim ding. IBM company nan thei ding ka zum. IBM mino pakhat khi executive an sang i mithiam zet si, mifit zet MBA. 10 million an sung MBA company. Board meeting ah board chairman pa hmai executive director pa cu va suak tikah cun a ṭhia. I know you want to fire me. Keimah cu in fire thlang ding ti ka thei si. Board chairman pa ziang ti ti le, nangmah ruangah 10 million kan hlo zo i nangmah kan lo fire sinsin seh cu nangmah hnak 10 million nak tam kan sung sawn ding si ti. Nial mi pakhat kha qualified training thei suak thei ding cu 10 million kha an sung ko nain khami 10 million a sungnak in thil tampi a zir suak i cumi khan tampi a rah suak ding si ti a hmuh ruangah, khai chairman pa an fire lo, IBM ah ṭuan cu pa hmangin tampi an miat sal. Kohhran kha cu vek si. Nan kaihhruaimi lakah thil an tuah sual pang ding voi tampi. Asan cumi ruangah khan kan hnong thei lo kan i kohhran in. Thil an ti sual cun anmah tein tlan le cun mah tein tlan cu kan ti ngan kan thei lo. Thil tampi voi tampi an tuah sual ruang ding, an tuah theinak dingah kan i kan bawm sual ding si. Cun ṭuanvo kan pekmi kha kan rinsan a ṭul. An ṭuan ding a famkim lo khalei, mino ṭuanvo kan pekmi mino ṭuanvo lak ding. A setting te khan kan feh lo ding i, hei tawk kan bawm tum sawn ding. Cuvekin committee kan neimi a tui kum ah zo ni kula mission kan nei, sub committee ah, a pulpit committee, a building committee tla kan nei, upa pawl in chairman secretary in ṭuan tampi tullawn pulpit, biakinn hrang tla fundraising rak tuah tikah tampi hnaṭuan tla kan sawm a ton. Cunah hnaṭuan hi kanmah in zohman in kaih thluh ding a si lo. Cunah ṭuanvo kan ṭhen a ton tikah zo in ziang a ṭuan thei ding timi kha i kan hawl ding i cutin hnaṭuan dan si. Cunah cun Jethro in Moses kha sim tikah, Moses, nangmah lawng in na tuah thluh thei lo himi. Na tuah thluh sule cu minung siatnak sawn si. Ṭuanvo pe hai awla, zem hai awla, cutin an ṭuan ding si ti tikah Moses in a mipi lak ihsin tuah, khawrek lairel thiam pawl kha a ko khawm i ṭuanvo pek hnuah khati khan thil tampi Moses i a buaipimi kha buaipi ṭul loin tupi hlapi lawng kha amah in a tuah ṭheu. Cun hitawkah ziang an tuah tile Moses Jethro an to khawm i ziang han an ṭulmi, ziang an harsatnak te an rel khawm. An rel khawm hnuah khakha thu an sim awknak si. Cunah cun hruaitu pawl in tuikum a thar i kan tuah ṭul zetmi cu tuzan lamtla meeting kan nei ding. Relationship. Kohhran thu in an thei lo le cu rel ding an thei lo. Kan thei lo pi kan rel le thu kan rel sual ringring. Cunah cun kan kohhran thu kan rel ding sin kan kohhran thu kan theih ṭul. Kan kohhran mipi thu thawi pehpar mi kan rel ding, kan kohhran mipi pawl ziang duh duh lo, ziang harsatnak, an ṭhatnak, ṭhat lonak kan theih ṭul. Cunah cun tuikum cu kohhran upa pawl, Rem an ti si len, minung pakhat in innsang pathum maw pali maw ṭuanvo kan lak thluh ding. Ṭuanvo kan nei cio ding ih zarh khat ah voi khat tal innsungsang kan pal ding. Ziang an dinhmun, ziang an harsatnak, ziang an duh duh lo, ziang an sumpai harnak, ziang an dinhmun, thlarau lam dinhmun timi kan thei lo thu kan rel si le cu village council vek kan si. Cun mino pawl tla kha ka lo ti ṭheu kha. Ka thinheng ruang si lo. Zan khawm thu ah nan rel si le nanmah man nan khawm dah lo le rel lo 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 miau lo. Ziang si nan theimi um lo. Nan thei lomi nan rel le thuphan nan rel thei. Pathian duh lo zawng kha nan rel thei. Cun kawhhran upa khal in zate kawhhran mipi pawl ziang an thi ti hmun kan thei a ṭul. An natnak, an siat, an ṭhat kan thei ṭul, kan thei lawng kan rel thei. Cun ah Jethro le Moses kha an to tlang ih ziang ha nan dinhmun, nan nupi fate, nan ram, nan miphun, nan thuanthu ti Moses in Egypt ram ihsin Pathian in in hruai timi pawl a sim thluh hnuah connection, relationship ṭha tein an rel hnuah kha thu an simnak a si. Cun ah cun hitawk ah hruaitu pawl in mipi pawl thawn pehtlaihnak ṭha te relationship kan build up ih kan thuanthu kan thei awk ringring a ṭul. Cun tikcu man tlang, to tlang, titi thunuam rel tlang ih kan thuanthu kan thei awk si len. Pastor pakhat in minung 200 thuhla kha ka theihnak in minung 12 kawhhran upa pawl in minung 200 thu nan theihmi kha tam sawn. Cutikah thu tam sinsin kan theih si le ziangah a ṭha bik timi kha Pathian Thlarau in kanmah hmangin kan hna ṭuan thei vivo sawn. Cun ah Moses le Jethro karlak ah an to tlang hnu lawng thu an rel vekin kan mipi thawn kan to tlang hnu lawng thu kan rel. Cumi cu lairel dan, khuakhan dan, Pathian thu in zirh dan cu. Cun hinah Moses le Jethro ihsin ziang kan zir bet ding ti le. Cun hinah duhdawtnak ih hna an ṭuan tlangmi kan hmu. Kan duh ah ka sim zo hinah Jethro le Moses karlak ah duhdawtnak in a duhsaknak liuliu in Jethro in a simmi si. Cun ah cun Moses kha a fim sawn, kei hnak ih fim sawn si, kei in zianghman thu ka sim thei lo ding tiah a ti lo. Cun ah kawhhran sungah thil pakhat te a ṭha lomi, a feh sualmi nan hmuh tikah Jethro in Moses hnenah, "Moses, na tuahmi kha ziang si?" ti a sim vekin hmaiton in kan sim ngam ṭul. Cun ah na theihmi kha Satan ih hmanrua cang ding maw, Pathian hmanrua cang ding nangmah hril ding na nei. Kawhhran sungah 100 100 a famkim lo ding timi amah khan cia nan thei dingah January ni 1 ihsin December ni 31 tiang 2013 sungah thil a cangmi hmuahhmuah ih 100 100 famkim lo ding ti ka lo amah khan cia nan thei dingah. Cutikah a ṭha ṭha lo nan hmu ding. Cumi lakah na theihmi kha Satan hmanrua cang thei, na theihmi Pathian hmanrua cang thei. Na theihmi thil ṭha lo kha ṭhimnak ah President pa hnenah maw, Secretary pa hnenah maw, kawhhran upa hnenah maw, Pastor pa hnenah maw, Pastor pa, kawhhran upa, Chairman pa, himi hi thil a cangmi hi, thil a feh sual rero mi ka hmu si himi hi. Ka hmu sual pang maw si lo le, a siatmi thil feh sualmi um taktak maw tiah nan hmaiton nan sim thei a ṭul. Jethro khan, Moses te Israel ram ka hruai ding a ti, Egypt ah mi a that ih tu cu mi Israel pawl ka hruai ding, Nail zo ram ca an thi thluh ding tiah dunglam ah a rel si men lo. Hmaiton ah ziang ti, Jethro, Moses, na nupi pa ka si, na nupi fate pahnih ih pu ka si, nan hnenah ka ra si ti. Hmaiton kan sim aw ding. Amen. Amen. Peter in Paul hnenah ziang ti, sorry, Paul in Peter hnenah ziang ti ti le. Voikhat cu Bible nan siar ṭheu ding. Peter kha Gentile pawl thawn rawl an rak ei. Rawl an rak ei tikah Israel pawl, Jews miphun pawl an rak tikah Peter khan ani Jews pawl kha Gentile pawl rawl ei tlang a thiang lo, mi thianghlim lo an timi si. Curuangah cun Jews pawl an rak tikah cun a tlan ih hmun dang ah a to. Paul in a kawk. "Hey, Peter, kua ko rero?" a ti. "Kua ko rero? Ziang so Israel pawl nen na to le to la, Gentile pawl na ei le ei aw la, ziang so kan ni Jews pawl rat ruang na cabuai na ṭhawn rero na ningzak lo, kua kan pacang?" ti. This is paraphrase in Mirang ṭawng, a sim duh san ka run sim sal. Ziang ti le hmaiton in Gentile le Jews timi um nawn lo. Kan zaten kan thianghlim thluh, hmun khat ah to ding, rawl ei ding na si, na ei le ei, ei lo le ei hlah. Jews pawl hmuh lo aw maw, Gentile pawl thawn na ei an hmuh aw maw, na ei fawn lo. Thil ṭha lo si ti kawk. Hmaiton in midang hmai ah si. Cun ah cun hmaiton a lo kawk duhtu cu lo duhdawttu an si. Hmaiton a lo simtu cu lo duhdawt ruangah a si. Asinain thupte ihsin, kan chairman pa cu, kan secretary pa cu, a thupuan le thusim le a chairman ṭuan le sau tuk si ti lo relrel tu kha a lo duhdawttu si lo. Kha kha duhdawttu nun si lo. Kohhran rawngbawlnak ah sub committee man nan maw khuituah committee nan to tikah ruahdan bang lo um ruah committee kan ṭulnak si. Nan ruahdan bang thluh sila cu committee to ṭul lo. Caan rak ngai men ke himi in ti men in cu vial committee nei kha ṭul lo pakhat ruahnak. Ruahdan bang lo um ruah ruahdan kha hlawmkhawm Pathian duhnak ziang si ding ti kan hawl tlang mi si. Cutikah thil kohhran ah thil a feh sual pangmi, pastor pa in hmu lomi, EC pawl hmu lomi, mino pawl hmu lomi, nupui hmu lomi, kohhran mipi pawl hmu, nangmah lawng na hmuhmi kha um silen. Ei, himi hi ṭuanvo neitu hnenah, himi hi kan tuah ṭhat a ṭul, kan rem ṭhat a ṭul, thil a feh sual pang thei si ti kohhran zaten ṭuanvo kan nei cumi sim aw ding. Cumi kan sim awk tikah duhdawtnak in kan rian a tonmi si. Cutikah hnaṭuantu khal kan duh kan sim zo, duhdawtnak mipi ko, Pathian ih ṭuanvo in pekmi ṭuan in kan tuah tikah hi ṭuanvo kan pekmi kan neihmi hmuahhmuah kha zohman in phurrit vekin ruat loin nan phurrit tuk le cun sim meo. Ai, kei cu ka hnaṭuanmi har tuk nan ti le na kohhran ahcun phurrit si lo. Jesuh nih a ti le nan phurrit hmuahhmuah rak ṭhum ṭheu la keimah in kawn phur uh ti, kawn zaang te lawnglawng si kan zaten kan ṭuan. Amen. Curuangah cun kohhran ah ṭuanvo a thawk ihsin cem tiang sumpai thu kaitu an um ding, project kaitu an um ding, meeting ah kaihruaitu an um ding, Sunday school ah ṭuantu an um ding, bus mawngtu an um ding, thilri kilkhawitu an um ding, a phunphun nanmah ti thei tawk in hna nan ṭuan ding, Sunday school ah zirhtu an um ding. Cutikah khat le khat duhdawtnak in si cionak ṭha sinsin kan nei, naihniam zetin a dik lo pang um sule khei ziang a si tiah. Cule zokhal in ziang an lo sim tikah nangmah le nangmah ka dik a si, a ṭha a si ti lo. Aw, na hmuh dan cu ziang si fiang tein in sim aw, ka fiang hrih lo. In sim fiang hrih aw tiah zir duhnak kan nei ding. Cun nauta mi khal in pastor hnenah, "Pastor pa, himi kan kohhran cu hitin tin si," tiah zir duhnak kan nei. Kei tlai zingzan in ca ka siar rero le tlun miphun tintian ih zumtu pawl hnen ihsin nitin te cauk siar lo ih um hi a har tuk kei ka hrangah. Cun ahcun cauk sungah ziangtin ha, mi in ziangtin kohhran an kaihruai, ziangtin an ṭhangso, ziangtin an thluasuan dong ih an fate an ṭhangso timi hi nitin te ka zir rero, zir sinsin ka duh. Cun kan zaten zir duhnak kan nei ding. Cuti zir duhnak nan nei sile ṭuanvo neitu pawl, nan zaten kohhran member kum khat sungah hna nan ṭuanmi, nan peksuakmi hmuahhmuah hnakin a let tampi Pathian Thlarau lam ah laksawng lo pe ding. Kum a tawp tikah, aw, keimah ka rianmi hnakin keimah ka ṭhangsawn si timi hi a takin nan nunnak nan hmu ding. Cun ka rualpi pawl hrekkhat in kei ta in ti, aw, kohhran ah khan kum li kum nga hnakin cu tamtuk na rak ṭhangso si in ti. Ka porhawknak si loin zir duhnak hi zo hnenah ka zir thei ding, pastor tla na thlen len cu mikhual kan nei tikah khin zan var ka topi, ziang ha nan hnaṭuannak, ziangtin nan tuah, hi vek thubuai um tiah ziangtin nan tuah, hiti ziang nan ṭhangso, nan kohhran ziangtin nan ṭhangso, ziangtin nan innsang tiah zan var ka topi, ka zir rero. Nannih khal in cauk in siseh, nannih khal in tawk kohhran siseh, nan pastor hnen, nan rualpi hnen, nan unau hnen sin in zir aw, zir ka duh, ṭhan ka duh, ṭhat ka duh, Bawipa hmin sungah ziang ka tuah thei ding, in bawm aw tiah zir duhnak thinlung thawn kan zaten kum khat sung ke kan kal tikah kohhran sungah Pathian ṭuanvo in pekmi hmuah amah lala ṭuan suak thluhtu ding si. Cun Pathian Thlarau in tangdornak te kan um tikah tidai cu a niamnak a luan vekin Thlarau Thianghlim khai tangdormi pawl, a fale pawl thinlung sungah amah hna ṭuan in kan hnenah thluasuah luang suak ding, malsawm, malza kan hnen sel luang suak ding a si. Pathian kan zaten thluasuahnak pek hram seh. Amen.